Sali, Parry dwi'n astudio Sports and Exercise Science yn Coleg Menai Bangor. Dwi'n penderfynu ddod i coleg oherwydd bod fi'n cael canolbwyntio ar cwrs dwi'n mwynhau. Dwi'n mwynhau cymryd rhan yn yr Chwaraeon a da ni wedi cael cyfle mwyn cael ein sgowtio ar gyfer tîm pêl-droed merched Cymru. Dwi'n credu fod yn fwy hyderus yn fy hun. Da ni'n cael ein trin fatha oedolion wrach na plant a dwi'n fwy agor a hapus yn fy hun. Ar ôl y cwrs yma, dwi'n gobeithio ai brifysgol lawr yng Nghaerdydd i astudio physiotherapy. Fy nghyngor i myfyrwyr fysa i ddod i coleg, mae'n hwyl a dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd. Dwi'n gwybod nawr beth dwi'n gwneud efo'n nyfodol. Dwi'n mwynhau'r addysg rydyn ni'n dderbyn yn y coleg a mae'r tiwtoriaid eu hunan wedi cael profiadau yn y diwydiant.